Okucondooza okwakozirwe abakugu aha itendekyero erya sayansi na tekinologiya erya Mbarara nikworeka ngu ebicweka nka 300 n'obutonyezi obuna ahari igana by'abanya Uganda niberagurira batatungire kukyeberwa abakugu. Okucondooza nikwo kumwe nikworeka ngu abakazi nibo barikukirayo n'ebicweka 81 n'obutonyezi 12 kandi abashaija n'ebicweka 75 n'obutonyezi obushatu. Kutwara obuzima bwona, kumira obuzima bwona otakyebiize t'ekintu kirungi ahari amagara gaawe. Amagara gaawe nooba ogateekire omu bintu ebindi, nooba ogateekire omu kugyezesa. Obubonero obu oine nibubaasa kureetwa endwara nyingi kandi omushaho niwe akubaasa kumanya obubonero obwe bwareetwa ndwara ki. Mbwenu ku okuragurira obubonero otaraguriire ndwara, hati tokukira, nibuguma nibugaruka nibugaruka. Dokita Robert Waguba ori omukugu omu by'okukyebera endwara ah'eirwariro erikuru erya Mbarara Regional Referral Hospital naagira ngu abantu baine kushomesibwa kurungi akarungi akari omu kuraguza kurungi. Tubanze tushoboorere abantu tubagire tuti waaba otungire eki, waaba oine eki, nitukushaba oze omu irwariro rikuyambe. Ekyo nikiza kuhwera abantu baitu bagume omu magara marungi batuteerere akaruuru bari gye. Ojja kwesanga nga esente z'omuntu zirikugwera nga just ku madagala, ku madagala. Ekiro ekiseera kyakuriisa family bulungi, arikumariranga sente kuki? Ku ddagala. Kati esente yandibaire nga azisevinga nizikora emirimo waka. Obumwe n'obumwe eibura ry'ebikozesa omu marwariro hamwe n'obuheereza obu okuba obwa sente nyingi nikigyemesereza abantu okwirukira omu kweraguriza. Eky'okubanza n'obutakimanya ngu ni kibi. So abantu baine kukimanya ngu ni kibi. Bakirekye. Omuntu ku akuba atakumanya ngu eki akukora ni kibi, naguma nakikora. Mbwenu ni kibi bakimanye ku kirimu akabi kaingi. Osanga nga esigo zononese olwokuba omuntu eno aba nanywa edagala lingi nyo. Abalala batabula amadagala mangi nagula lino nagula lino nagula lino negabeera nga gadagala gangi abazungu kyebayita polypharmacy. Kati amadagala ago gafuuka poison mu musaayi. We Dokita Buzaare Peter ori omukugu omu by'okutabura emibazi naagira ngu enshonga nkuru n'abantu obutamanya ngu okweragurira ni kibi munonga ahu arikushabira okubaho enkwatanisa ahagati y'abashaho hamwe n'abeebembezi b'ebyanga. Abeebembezi b'abantu abaine eiraka, abaine omugisha gw'okugamba n'abantu baingiho, obutumwa oburikukwata aha magara bashemereire kubuheereza obwire bwona. Buri muntu weena waaza kugambira abantu, oshemereire kuba oine mesegi erikukwata aha magara gaabo y'okubaheereza. Ahabw'okuba omuntu takwija kukutunga yaaba ataine magara. So nituteera omuranga nk'abeebembezi tugira ngu amarwariro ebe priority geyongyereho. Beitu noreeba ahabwa population kuba nyingi hati ebintu bingi nibiremerera kubariirira. Beitu hati abantu nibazaara n'abatakwebaasa nibazaara oshanga omuntu ari aho so Nteekateeka ngu gavumenti nakyo ekiteekateekeho. Okucondooza okwakozirwe aba Mbarara University of Science and Technology 2023 nikworeka ngu abantu omu mahanga maingi ga Africa niberagurira batekyebeize. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.